Masih lampunya satu ya. Ya, jangan buang-buang sini katanya. Dia bang apa betul ada. Ada lah. Aduh. Yan baosang té, yan orahang satuang to. Ané madan melah jelék té ané jani paling demen ati nanang dah. Yang ipidan. Bawa dulu, bawa dulu. Jangan dibuang sembarangan ya. Mana duduk? Nggak boleh lewat sini. Marahin nanti kematian. Hah? Jangan dia ngantuk. Bangun ngantuk. Oh, mama, cepat-cepat di mana? Awas kena aman deh. Nah, ini dah. Cacat tuwuk, hidup dan berbuka jani. Ben majalan, ben majalan. Nah, ini dasarné madan yang alih suka dukané nak mula matimpal sing kéto. Luungé sing dadi lakar kelidan, jeléké masih sing dadi lakar sing tampi. Unyan té lakar patut tampi ajak dani, ajak. Nah, waning ketekan nunggu té, bawané ranah ada raga di jalan, di karma pada setata lakar. Ngencaga duduh manusa. Hidup lagi. Hidup lagi dah. Nah, apa mana, Mek? Nah, terus patut kami cai kakak ini. Kita sekolah, né patut lakar di jagat itu. Ané kebos. Guru ané patut dah. Catur guru ada di kawasan, udah kata ada patut kata guru cai. Ikan dah cek, betul cek kan cai. Awak. Oh, maksudnya dah. Guru kata. Ané setata lakar misi ané hukum cai ini, apa guru lakar misi ané hukum cai ini. Mas, kalau jatuh sosisnya. Sing ada nyén kapialangan. Sing ada ané madan, ané pamujan, ané paling utama di jagat. Kan restu tekén anak tua. Sing patut bakti tekén anak tua, kéto nyén pangabaktin anak tua. Nah, to. To né patut ini utama pesan. Nah, nah, pang sing cai lakar nanang ajak cai lakar dukungan jimitané. Nyén ké ya gemerot kéto. Ya kondén, ya raga kéto masih pidan. Lah anak satu kéné belangci langsung. Oh, beruang ada ya gemerot. Rau negak mau ke dagang. Biar, kate, biar. Biar ke kafe. Masa yang bawa mati aja. Jangkrik, jangkrik. Wayang di jauh. Banyak kalau mau bayar, kalau cari ulang naik. Wah, kita jarang ini. Cap né ngalapal. Wah, sigra, sigra, pepareng. Ulun wipraya medap Déwa Prabu. Riwok bang lah murid ramo kéweh. Ramo kéweh. Riwok kan kebak gedé kan, beliau gedé né, muridné jadi kita kan. Oh, bangun dan suun. Wah, kita cara borda. Oh, sigra-sigra kawingking. Ulun wipraya medang Déwa Prabu. Saya sing ada, Mian. Sing. Batisné mara dadi, oh. Mana? Ada, ada. Ibu ya, ibu ya. Mertua. Bapak, bapak. Ini kan bo sing karena ya sing berpikir ya, Ben. Ingetang orang Buleleng apa dia? Ya, jemput di kamar ya. Kalau merantau. 4 tahun dah merantau tuh, di Jogja. Tahu kan, guys? Kecil nih. Udah biji beli tahu putih, empat. Peluk kakaknya, peluk kakaknya. Ya, ya. Langsung. Déwa, nyawa, nyawa. Atan ketonan kamarudaya. Ketot kalanira. Oh, ayo, ayo, ayo. Aduh. Maju, maju. Mahaning kana. Sugarya. Nggih. Nika Déwa. Nggih. Adi ampun apa pemarang? Dadak kala karepan lawan niki sata Sugarya. Yén ana di rasa-rasa. Sata Sugarya. Armina. Inayuk den sarpa tanah. Mah. Dening wiagra. Luput. Inarokok di buah. Mangkana dong, mangkana. Mangkana tan kaniki Cakrawarti. Saturan kapinaran Raja Sugriwa. Yo, hei, ku, hei. Ulun bipraya ucap-ucap lawan Sang Kampina Raja Su. Aning tanah Sogarewa. Singgih. Ing nganika Déwa Prabu. Wangrentahin prayojan. Orang kang dadi wana. Dereng ketingian. Buruh iking. Mangkana, mangkana. Mangkana tan peniti cakra. Saturan Kampina Raja. Ye, he, ku, he. Yang sing, sing, main ya. Oh, sigra-sigra pebareng. Dia nak orang baik dengan sakit, menimbul sakit sih, baik. Cak ninggal apa? Hah? Cak ninggal apa? Hah? Kok gue ninggal apa? Bungut tak? Baik, lah, yang begini, mah, dia bersih. Kok sakit gini, anak muda soalnya. Kalau belajar, Bang. Sing kebetulan. Cak pas gamblang-gamblang. Oh, cak nak. Aduh. Lihat Aki Ona nyetak di sana nanti. Ih, ada Aki Ona di TV. Oh, sana tuh. Ya kenal kita sama itu. Kok noleh lagi? Wah, ini baru rame jadi. Salah. Jalan. Begadang terus, Bang. Aduh. Oh, mekas terjadi ngawat. Unduk apa to, Lo? Aduh, raga dini di Lengko Diraja. Iring sapa margan laku sangut kolon. Nggih. Cang ngomong sini sore. Nang di muka cang oyong, ben ilen helm. Iring sapa margan Sang Gunawan tengut. Benah, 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 gelap. Mapan Ida Sang Dasa Danu, Sang Dasa Muka. Sang Rahwana sampun lebar. Adi bisa lebar, Long? Engken unduk to, Long? Mapan pidan. Ada ni Sang Rama Dewa tengah kae, jak masuk pojok mana. Engken carane pangae tetap sinu bano kae, mengenap kae pangidang kae. Oh. Jani kengken di kali bumi jani. Ida Sang Gunawan jani kermadeg nato, kengken kerjani dasane. Ngaut. Bang Sekan ni lagu Nawan. Jani Ida Sang Rahwana ngajak bebas. Besnya harus dulu. 5.000. Apa ada yang mau bengis? Sukses. Oh, wah, ini kan dong. Oh, wah, oh, beda mesti kan wong tak. Oh, ini karena. Ada jani raksasa bupati, bupati, kerjaan jani tagih. Ini ada, ada apa? Ya udah, bunga di motor, Mak. Kalau yang itu. Daging tawakan ratu. Titiang bocah, daging mantul ratu. Nah, paman, paman, kalau patih, paman. Nah, keriang, keriang déwék, paman. Lan panjang tadi gelar. Woi. Wénten baos napi benda sané mabuat. Iratu jadi niten titiang bagaimana tampil. Buka video. Dijual coba. Ratu, Ratu. Ampura banget. Ini yang harus. Ini yang ada. Yén sapunika runtuh kawicanan, pasti titiang jagi ngiring. Kéwala sakadi atur titiang wau lintang ampat titiang tumuli pang prasida iratu ngembang ajak-ajak. Kadi kaukuran titiang. Terus makin titiang rami-rami napi duwé kepemimpin. Akéh marang karya diraja. Nah, Paman. Paman raksasa makejang para tanda patih mantri sedaya né. Nah, dadapan, dadapan itu, Man. Paman to yén jodoh, Paman ngiring sepengaran gelah. Jani gelah jani lakar pada tanda. Nah, bareng-bareng yén dari itu, Paman. Wah, ini video apa ini? Wah, kita cara kau. Wah, sigra, sigra, Bapak. Wangi kenapa dipancing? Yén sampun Bapak dah keluar. Terus, terus, lagi yang ini. Oh, bangkit dulu, bangkit dulu. Ada, ada, ada.